Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Un diwrnod, rhuthrodd Bolgi i mewn i'r tŷ. Yn ei law, roedd taflen liwgar. Roedd yn trio siarad, ond yn cael ychydig o drafferth yn cael ei wynt ato ar ôl rhedeg o'r siop. Roedd hi'n amlwg bod ganddo rhywbeth pwysig dros ben i'w rannu gyda'i ffrindiau. Cymer dair anadl ddofn, oedd cyngor Cyw i Bolgi. I mewn, ac allan, yn araf. Ac yna dwed wrthon ni beth yw dy newyddion di. Dilynodd Bolgi gyngor doeth Cyw. Anadlodd i mewn ac allan yn araf, dair gwaith. Un. Dau. Tri. Ac fe weithiodd. Wel, digon i Bolgi allu dweud un gair o leia. Ffair! Gwaeddodd yn llawn cyffro, gan ddangos y daflen liwgar i'w ffrindiau. Oedd. Roedd y ffair yn dod i fyd Cyw am un diwrnod, ac un diwrnod yn unig. Sef, fory. Roedd pob math o reids yn mynd i fod yno. Ceir cyflym, dwmbwr dambar, trên sgrech, a, ffefryn y criw, yr olwyn fawr. Wel, sôn am edrych ymlaen. Aeth pawb i'r gwely'n gynnar, er mwyn i'r bore ddod yn gynt ac iddyn nhw gael mynd ar eu hunion i'r ffair. Breuddwydiodd Cyw am gandi fflos pinc melys. Breuddwydiodd Plwmp am neidio mor uchel â'r cymylau ar y trampolines. A breuddwydiodd Triog am drio ennill tedi bêr enfawr trwy fachu hwyaden fach blastig. Ond roedd un anifail bach nad oedd yn edrych ymlaen o gwbl at fynd i'r ffair. Roedd gan Llew gyfrinach. Roedd ofn uchder arno. Ond roedd yn gwybod y byddai'r criw eisiau i bawb i fynd ar yr olwyn fawr gyda'i gilydd, ac mai dyna fyddai uchafbwynt y diwrnod. Ond fedrai Llew ddim dychmygu unrhyw beth gwaeth. Chysgodd e'r un winc drwy'r nos yn poeni. Y bore trannoeth, cododd y criw ar doriad y wawr, llwncio eu brecwast, ymolchi a gwisgo, cyn cerdded, sgipio a neidio tua'r ffair. Roedd y ffair gystal bob tamed, os nad gwell, na'r oedd y ffrindiau wedi'i ddychmygu. Cawson nhw ddiwrnod wrth eu bodd, yn rhedeg o un reid i'r llall, yn mwynhau ac yn chwerthin yng nghwmni ei gilydd. Ac yna, daethon nhw at y reid olaf, uchafbwynt eu hymweliad, yr olwyn fawr. Dyma'r foment roedd Llew wedi bod yn ei hofni. Roedd y creadur bach yn chwys oer drosto. Ond mae llewod yn enwog am eu dewrder, yn dydyn? Felly, dringo ar yr olwyn fawr wnaeth Llew gyda Triog, Bolgi a Plwmp, pob un yn ei gerbyd ei hun, a'r lleill yn aros eu tro yn y ciw. Rownd a rownd, rownd a rownd ath yr olwyn fawr, a phawennau Llew yn dal yn dynn yn ochrau ei gerbyd, tra bod y lleill yn sgrechian a chwerthin yn llawen. Rownd a rownd â nhw dro ar ôl tro. Yna, yn sydyn, clywodd yr anifeiliaid sŵn rhyfedd, a daeth yr olwyn fawr i stop. A wyddoch chi ble roedd Llew? Ie, reit ar y top. O, na! O, roedd Jangle, Cyw a Deryn yn dal i aros yn y ciw. Felly, dyma Llew yn gweiddi i lawr ato nhw. Yym, dwi erioed wedi dweud hyn wrth unrhyw un, ond mae ofn uchder arna i. Eh, wel pam i ti ar yr olwyn fawr te? gofynnodd Cyw, gan chwerthin yn garedig. Achos roeddwn i'n credu y byddai pawb yn meddwl mod i'n wirion petawn i'n gwrthod mynd, atebodd Llew. Na fydde'n siŵr, ni yw dy ffrindiau di, meddai Cyw. Sut wyt ti'n teimlo nawr, Llew? Ofnus iawn, meddai Llew. O, dwi eisiau dod lawr. Yn sydyn, cofiodd Cyw sut y bu iddi helpu Bolgi dawelu y diwrnod cynt. Efallai byddai'r un syniad yn gweithio gyda Llew. Cymer dair anadl ddofn, oedd cyngor Cyw i Llew. I mewn ac allan yn araf. Dilynodd Llew gyngor doeth Cyw. Anadlodd i mewn ac allan yn araf dair gwaith. Un. Dau. Tri. Ac fe weithiodd. Dwi'n teimlo fymryn yn well, meddai Llew yn obeithiol. Ond sut yn y byd dwi am ddod i lawr o fan hyn? Jangle oedd yr un nesaf i gael syniad gwych. Cerddodd yn hyderus at ochr yr olwyn fawr. Edrychodd yr anifeiliaid eraill i gyd ar ei gilydd mewn penbleth. Tybed beth oedd cynllun Jangle? Dere, Llew, meddai'r jiráff cyfeillgar. Mae fy ngwddf i yn ddigon hir i ti gamu arno o'r cerbyd a llithro i lawr ar fy nghefn. Wrth gwrs! Diolch byth am wddf hir, Jangle. A dyna'n union nath Llew. Defnyddio gwddf ei gyfaill fel llithren hir. Wii! Ac i lawr ag e'n saff, ac yn ddiolchgar iawn, a gweddill yr anifeiliaid ar ei ôl. Cerddodd y criw adre gyda'i gilydd, yn flinedig, ond yn hapus. Dyna beth oedd diwrnod llawn hwyl ac antur yn y ffair. Diolch i Jangle, yr arwres. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.